October ni 26, 2025, Sunday ni kan lo thleng leh ta a. Tukin zing dar 5 leh minute 22-a ni a chhuak ang a, vawiin tlai dar 4 leh minute 44-a ni a tla ve thung dawn a nih. Vawiinah hian Sabbath School zirlai kan zir tur han zir ho leh dawn ila. Kanan mite sualna tih kan zir dawn a nih. Genesis bung 15 chang 16-ah chuan chhuan lina an lo kir leh ang tih kha Abrahama hnenah Pathienin a tiam a. Abrahama aṭanga chhuan lina an lo kir ang a ti a nih. Abrahaman Isaka a hring a, Isakan Jakoba a hring a. Tikhan Jakoban a unaute, Israel fate hring a ti mai ang. Chumi aṭanga chhuan lina chu a rawn kir leh dawn a ni tih kha Pathienin a hrilh a ni awm e. Leviticus bung 18 chang 24 aṭanga 30-ah chuan thil ṭha lo tih khang Kanan ho tiang kha in ti ve tur a ni lo a ti a. Chhung hnai innei loh tur an tih te, pa te nupui mutpui loh tur tih te, hmeichhia angin mipa pawl tur ni lo tih a dang tam tak a awm a. Khang kha in ti ve tur a ni lo. Chung chu Kanan mite thil tih dan a ni a, tihna a ni awm e. Tin, Deuteronomy bung 18 chang 9 aṭanga 11, 14 kan chhiar chuan, fapa, fanu, meia kal tlang tir tih te. Tin, Moleka hnena pek tih te, aieng tih te, thumvawr, mitdawi vaih thiam te, ramhuai zawl rawih te leh mithi biak te a ti a. Chung chu ti lo turin leh a dang tam tak a awm a ni. Chu chu mithi biak hi kan hrat riau mai a. Hei, kan han ṭap a, mithi kan au a, kan be mawlh mawlh ṭhin a ni tur khan kha chin loh tur a ti a nih chu. Awle, nimin kha Sabbath ni a ni a, Dilzawl kan zuk kal a. Dilzawl hi tut thlengin, Dapchhuah thlengin motor-in kan kal a, chumi hnuah lawng a kan chuang ta a. A speed boat kan ti mai ang chu, engine nei a kan chuang a. Chuan Dilzawl kan zuk thleng a, kan tih tur te kan tih zawh hnuin lo haw leh tluang takin kan lo thleng a ni. Dilzawl kan kalna chuan, Sabbath ni serh ve lo hi kan hmu tam em em a ni. Chawlhni dik serh ve lo hi tam tak kan hmu a ni. Kanan mite sualna ṭhenkhat kha chu Pathien dan an bawhchhia a ti a ni. Tin chu kan lo ni veng te hlauhawm khawp mai. Kanan rama cheng hnamte sualna tih awmzia hi hrethiam tak tak tur chuan Joshua lehkhabu bakah lehkhabu dangte pawh kan chhiar tel a ngai ang a. Deuteronomy bu kan chhiar chuan heng hnamte hian thil tenawm tak tak an Pathien hnena an fate hlan te, thumvawr te, mit lak dawi te, dawi thiam te, ramhuai zawl te, mithi tawh hnu thlarau biak te an ching hle tih kan hmu a ni, a ti a. Helai hian thil tenawm an Pathien hian an fate hlan a ti a ni. Entirnan thir kha ti hianin an rawhling vu mai a. Chutah chuan an fate khan va ṭawn bet ṭhin a ni awm e. Tikhan mei an va hlan a. Chu chu Ras Shamra aṭanga Ugaritic thuziak an hmuh chhuah chuan Kanan mite sakhua leh khawtlang nun dan chanchin lo inziak a. Chungte chuan Pathianin heng hnamte thiltih dan a lo duh lo em em hi thil hriatthiam awm tak a ni bakah, Thuthlung Hluia kan hmuh ṭhatna dan aṭanga teh pawha duh lo awm tak a ni reng a ni, a ti a ni. Kanan mite awm dan kha Pathian dan aṭanga tehin duh lo awm reng a ni, a ti. Keimah lo chu Pathian dang nei suh, tiin a na, Pathian dang rapthlak tak mei ling vur mai a fate han deh ral ringawt mai te. A rapthlak em em a ni. Kanan mite sakhua kha an Pathian leh an pui, an Pathian nu ten mipat hmeichhiatna an hmanna hmangin leilung dan an thunun a ni tih rinna an nei a. An Pathian te leh Pathian nu ten sex an hmang ṭhin a. Chu chuan leilung dan hi tidanglam a rawn thunun ta niin an hria a. Chutianga mipa hmeichhiatna an hman chuan chi ṭhatna thlenin buh leh bala malsawmna an lo chan thei phah ṭhin niin an ngai bawk a ti a nih. Khatianga nupa ni lo, mipa hmeichhia an hman khan an Pathian te khan sex hman an chak ve phah a, a ti. Chu chuanin bu le bal ṭhatna an pe a ti a nih chu. Mipat hmeichhiatna an hman khan an Pathian te pawhin an lo hmang ve, lo hman ve an chak phah ṭhin niin an ngai. Nupa ni maw, nupa ni lo maw, mipa le hmeichhia sex an hman reng reng khan an Pathian te khan kha sex hman kha chak ve ṭhin ni an ngai a ti a nih chu. An Pathian, mei Pathian te, lung Pathian te pawh a ni ang. A dang tam tak a awm ang tur Pathian hrang hrang an neih khan sex hman an lo chak ve an ngai a, chuvang chuan kha sex kha an ngai pawimawh em em a ni a ti. Chuvang chuan Pathian te leh Pathian nu te tisa chakna tihhlawhtlin sak nan mipat hmeichhiatna hman pawh an sakhuo serh leh sangah an kalpui reng a ni a ti a nih chu. An Pathian nu leh Pathian pa hetiang aw khan tina sex an hman ve tur khan an sakhuo danah khan serh leh sangah khan sex hman kha tel a ni. Hetiang ngaihdan hian nawhchizuar thianghlim an tih mai chu a hring chhuak a. Nawhchizuar nu leh nawhchizuar pa te chuan mipat hmeichhiatna hi serh leh sang anga ngaiin an hmang ho ta ṭhin a ni. Vawiin kan zirlai chu zir tlak pawh ni lo tur. A ho hova sex hman tih te. Kan tleirawl chhuah hlim khan kan ṭhian pakhat hian a sawi a. Tak tak a nih bawk a ring lo, mahse a lo ni awm e. Tikhan inngaizawng ho kan kal khawm a, a rualin sex kan hmang ṭhin a ni ti. Pakhat phei chuan a farnu kha a tel ve, midang bialnu a nih vang khan, tikhan a nuṭa hmuh lai khan sex an hmang miah miah mai. Khatiang te kha thil thleng a nih chu. Kanan mite sualna ang kha Mizoram pawh kan lo hmang ṭhin tawh ni ngei tur a ni. A rapthlak hle mai ti ru. Hindu ho hian an sakhaw biakna, an temple kan ti dawn nge ni, kawng sira lo awm ṭhin hi kan hmu fo ang a, pawisa te an theh thlak ṭhin hi. Tripura an kalin, an temple bul pakhatah hian mipa serh lem hi an lo dah vu mai ni, lung a siam hi. Chu chu min hruaitu chu kan han zawt a, hei hi engtihna nge, ngati nge hei hi mipa serh lem a vang ve ka ti aw ni e. Chi thlahna hmun tan kha kha, chi thlahtu bulah an ngai a ni, a ti a ni. A mak thei hle mai. Serh leh sang kha sakhuona an ngai a ni. Kanan mite sualna ang kha Hindu te pawhin an la hmang zel ni awm a ni. Muslim te pawh hi chutiang lamah chuan an bang lo mai thei a ni. Mipain an farnu te pawh ni se, hmeichhe dang duh duh an kawp a thiang. Hmeichhe an kawp ve erawh chuan uire den hlum tur an ti hlauh thung si. Khatiang rapthlak tak tak kha awm a ni. Eng hnam pawh ni se, dikna leh ṭhatna kawngah an biak Pathian te aia sang zawk an awm thei ngai lo va. Kanan mite pawh an Pathian te thil tih duh dan han hriat hian an sakhaw biakna Bible in chiang taka a khap Pathian hnena fate hlan an lo ti ṭhin hi a mak letling zawk a. Pathianin a khap chian em em kha an fate lo hlan ṭhin a ni chu. Hindu nu pakhat chuan an ti, hmanah khan ka sawi tawh a, pastor pakhat sawi a ni a. A fa pahnih a rawn kai a, ding lamah pakhat, vei lamah pakhat. Pakhat zawk chu chum ṭha biang buang tak mai, duhawm tak a ni a, pakhat chu cher deuh mai hi a ni a. Tah chuan awle awmna a rawn kal a. Awle khan Pathian a lo ni teh reng aniang chu. Duhthlanna a siam lo. Pathian chuan a ṭha zawk hi duh ang a ti a, a fa thau zawk chu, chum ṭha zawk chu, awle hmunah a theh thla ta a ni. Pathianin a ṭha zawk a duh ni, a ti. Chuvang chuan fate hlan hi hma khawsang aṭanga lo chin tawh a ni. Helai hian kan zirlaiin a sawi phei chu, ramhuai hnena an fate an hlannaah hian Kanan mite hian an biak Pathian chu ramhuai a ni a ti mai a. An fate zinga lo piang hmasa ber kha an hlan ṭhin a ti a nih chu. Pathianin piang hmasa ber, ka tan hi hmang i hlan tur e ti ang deuh kha ni mai thei e. Fatir ka ta ni ti ang deu khan. Ramhuai pawh khan fatir kha lo duh a. Ramhuai hian an hlan ṭhin a, an tihlum ṭhin a nih chu. Rapthlak hle mai. Chu chu tichiangtu chu hluma siam um lian tak mai naupang ruhro a ni tih hriatrengna an hmuh chhuah a ni a, an hmu chhuak a. Chung hlum belah te chuan an pathian te hnena an hlan a ni tih tilangtu thuziak te pawh a awm bawk an ti, Kanan ho chetna khan maw. Chutiang chu ni vangin Kanan mite tih chimit vek hi ngaihtuah chhuah chawp. Pathianin Israel mite hnena Kanan ram pek a tum vanga rilru lo awm ta mai a ni lo a. Kanan rama chengte hi inlamlet a hun ṭha, khawihna hun pek belh niin. Chumi chhung chuan an zinga lo cheng ve tawh Israel hnam thlahtu bul te hnen aṭang khan Pathian leh nungchang hriatna remchang tak ṭha tak an lo nei tawh a. Nimahsela an hun ṭha neih chu an khawh riral zo ta mai mai a ni. Kanan mite kha hun ṭha Pathianin inlamletna hun a pe a. Mahse, a inlamlet duh tlat lo vang khan Joshua bu kan chhiar chuan an va hneh ta, tihlum vek tur ta ni chu. An nun kha a sual lutuk a. Uirena sualah an tlu a. An fate an thlahna mit lak, ramhuai biak te an ching, mithi thluk te an ching a. Khatiang khan ṭha lo tinreng, Pathian phal lo tinreng kha an lo chin ṭhin avangin an ram kha ṭha si a, khawizu leh tui luanna a ni si a. Lalpan a pek khan, heng ho tih dan hi ti ve reng reng suh tiin a hrilh mawlh mawlh mai a ni. Thil ṭha lo in ti tur a ni lo. An thil tih ṭha lo reng reng kha in ti ve tur a ni lo, a ti a nih chu. Chu chu vawiinah hian nang leh kei pawh hi Pathianin min tirhna a ni. Khang thil chin ṭha lo kha ti ve lo turin, serh thianghlim turin min duh a. A dan zawm a serh turin min duh a ni. Vawng turin min duh a ni. Chawlhni serh tur ni chuan serh mai turin. Uire lo tur chuan uire lo mai turin. Khatiang zel khan Lalpan min duh a. Chumi anga awm tur chuan min duh a ni. Kanan mite awm anga awm ve lo turin Israel fate duh ang chiah khan keini pawh hi khang misual ho awm dan anga awm lo turin inlamleta a hnen pan turin min duh a ni tih kha kan zirlaiin mi zirtir a tum a ni a, Kanan mite sualna kan zir a ni chu. An sualna khan tel ve lo turin min duh a ni. Ka mite u, an sualna tel ve suh u, an zing ata lo chhuak ro a ti ang khan. Keini pawh hi kan tun hunah hian khawvel mite sualna aṭanga tal chhuak tur kan ni. Rukru tur kan ni lo, eiru tur kan ni lo, uire tur kan ni lo, Pathian dang nei tur kan ni lo. Chawlhni serh tur kan ni a, Sunday serh turin min ti lo, ti kawlh kawlh ang aw. Chung lak aṭang chuan Lalpan nang leh kei mi chhanchhuah a duh a ni. Lalpan kan zirlai, kan zatan mal min sawmsak rawh se. Amen.